Buenas las tengan sobrinos. Se preguntarán por qué no he subido ningún video de TikTok y es un tanto difícil de explicar que me convertí en una cabra y me metieron a control animal o no sé, ya que según me porte mal. ¡Qué mierda! Al parecer soy una cabra, al chile me voy a salir. Chingue su madre. Al parecer fue muy fácil salir de la casa de mis dueños. Así es, me atropellaron el primer día, por lo que cobraré venganza. ¿Nani? Malditos alcohólicos, solo esperen a que se levanten para que vean cómo me saco algo también levantada. Uy, se viene carnita asada, no sé si es canibalismo, esperen. Jodidos, digo, comunistas. A huevo, salve el mundo de un jodido. Y encima me bala. Pues que bien. Hola, antes de que me demanden por secuestro e intenten denunciarme y darme una orden de alejamiento en mi contra les explico, no tengo Viagra, por lo que por desgracia hoy no voy a poder ser un musulmán y tampoco podré meter mi avión entre sus dos torres gemelas. Saben, ahora mismo son las 9:11. Y ese camión se parece mucho a un avión, y esta mujer a una torre. Ay, qué lindo, la verdad me vale verga. Dejando eso de lado, oí bala hacia una anciana. Just like ice, and there's a cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Once I never could have hoped to win. You're starting down the road and leaving me again. Como que esa cabra me peló toda la verga. Ahora, les presumiré a todos que ellos no han vencido a una cabra y como su nuevo rey, todas las mujeres van a tener que ser violadas por mí. Miren pendejos, ustedes no tienen esta preciosura de corona, así que tú, ponte en 4. Buenas las tengan jóvenes. Está claro que eso no fue mi culpa, ¿verdad? No mamen. Y si me robó este coche, pues como que ya no. Miren estoy mamadísimo. Ja. Ya llegué a la carnita asada. Esperen, ¿qué es esto? Váyanse todos a la me voy a chingar este huevo, como aprendí en Ecatepec. La diferencia es que en Ecatepec no salí volando. A la madre, aquí hay hongos, tocó ponerse grifo. Me creció la cabeza. Pero no la de abajo. Primero, suscríbanse para que hoy pueda comer. Segundo, sálganse de YouTube. Quiero estar solo.